E fifi fenua teie tāvairea e haere mai ra i Tatara, nō te hōʻē ʻutuāfare o tāna i mātau, teie e ʻōpuahia ra i te tiʻavaru, mea maoro te tiaʻiraʻa i te haʻavāraʻa. Nō te mea tē vai ra te mau ʻaimārōraʻa, tē vai atoʻa ra te mau tāfifiraʻa i niʻa i te mau parau o te mau tupuna. E tae noa atu i te mau parau faʻaʻiteraʻa ē, ʻo ʻoe hoʻi te fatu o te fenua. Nō reira, tē vai atoʻa ra te mau fifi i roto i te mau ʻōpū fētiʻi, tā rātou mau ʻōpereraʻa fenua. 1240 rahiraʻa fifi fenua i Pōrīnetia, teie e tiaʻi nei ʻia haʻavāhia, teie ia e teitei noa nei i roto i teie piha. ʻUa faʻaʻoiʻoihia ra i te tuatāpapa toru matahiti i teie nei, ʻua tuʻuhia mai e piti haʻavā ʻāpī, te fā ʻia haʻavā pauroahia teie mau ʻohipa fenua. ʻUa iti riʻi mai te puʻe parau, tē tae faʻahou mai ra rā, mai te tiripuna tīvira. Te mea maoro o te mau fifi fenua i roto i te mau puʻe parau, nō te matahiti 75 ra. ʻUa rau te huru o te fifi. Tē vai nei ʻo tei faʻaea i niʻa i te hōʻē fenua e ʻaita e parau faturaʻa, e tē tiʻaturi nei i niʻa i te ʻaitau, te ʻāfaraʻa ra o te mau fifi, te mau fenua ia ʻo tei ʻore i vāvāhihia. Teie mau fifi vāvāhi ʻore-raʻa-hia te fenua, nō te hopeʻa o te matahiti 1800 ra. Te haʻamataraʻa mai te mau ʻōpū fētiʻi i te māʻimi i tō rātou mau fenua. Tītauhia rā e faʻaʻoiʻoi, maoro noa atu ā ʻoe i te vāvāhi, roa noa atu ā te paparaʻa tupuna. ʻIa iritihia te tiripuna ʻāpī, e toru rātou haʻavā, e pārahi i reira, turuhia e te tahi mau tiʻaravihi nō te ʻohipa fenua i Pōrīnetia, e ono haʻavāraʻa i te ʻāvaʻe hōʻē, 40 fifi fenua i te haʻavāraʻa, eʻita tā rātou huru ʻohipa e taui, e nahonaho maitaʻi rā nō te mau taʻata e horo ra. E fāriʻi maitaʻihia te taʻata, eʻita ia rātou e ʻānoʻinohia i te mau taʻata hara. ʻUa faʻanaho maitaʻihia te piha haʻavāraʻa ʻia au hoʻi i te huru o te mau ʻohipa tīvira. E fifi rahi te ʻohipa fenua i Pōrīnetia, ʻua ʻāmahamaha te tahi mau fētiʻi, ʻōtoheraʻa atoʻa nō te faʻahoturaʻa faufaʻa o tā teie tiripuna e tātara.